uti Allah iku alladzi dzat. Khalaqa kang gawe sapa ladi. As-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan gawe ing bumi, wa malan perkara binahuma kang antarane samawat lan ardh. Digawe fi sittati ayamin ing dalam 6 dina. Kawi 6 tahap, pokoke 6. Awaluhati kawitane sittatu ayam iku al-ahad iku ya dianggap dina ahad. Wa akhiruhati akhire ayam iku al-jumatus dianggap iku dina Jumat. Ora usah takokno, lha dhisik ora ngono dina. Cangkem eleke ngono. Mulane kula wis ndake, soalnya anggap ae kawitane iku. Anggap ae akhire. Coba takokno. Lha dhisik ora ngono almanak. Bocah ora paham cangkem elek. Jadi wong kadang ora paham tapi iso ngritik. Di zaman akhir wong ora paham tapi saged nopo. Dadi ngeten kula terangno. Dadi Quran itu didhawuhna pangeran zaman azali. Lah sing dawono iku pangeran wis ngerti nek pikirane wong somben gawe donya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut ahad. Ahad maknane nopo? Pertama. Lah bahasa Arab kedua iku isnaini, silat Jawa dadi nopo? Senin. Hari ketiga iku ya Sulasa, Salasa, terus ilat Jawa Selasa. Hari keempat iku Arbi'a ilat Jawa. Lah wong Jawa iku ya pinter. Tapi pintere separo ora fase no. Nak fase yo Arbi'a, mergo tafsir napa? Dina Arbi'a. Dina napa Sulasa. Terus Kamis engko kata Khamis. Kamis iku khamisun napa? Kelima. Terus darani Kamis. Nah, ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya 5. Finishing ini itu Jumat. Jumat itu finishing, jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Disebut jamek. Jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol saat ini loh, dievaluasi total sebenarnya rubah meneh. Nah ini darani jamek. Jamek terus jadi apa? Jumat. Bareng Jumat itu dina niku 6. Mau lagi ketemu kira 6 pun. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat 6 kan? 6 itu setu pangerane serewa apa-apa. Jarang Yahudi pangeran kesel istirahat. Nah, terus dina Sabat. Sabat itu dina apa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei. Setu. Mulane kan nuntut prei setu koyo wong napa? Yahudi. Mulane kiai-kiai ku mau prei setu kok mirip. Jadi pangeran wis bar tapi dina kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mok 6. Iku nunjukno nak nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manusa. Paham? Mane wong nganggur coba nyak nemen-nemen. Kok bukti kudrohe pangeran, rahmane pangeran sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir donya jebule sing nikmati wong sing napa? Nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong nganggur. Nah, Setu akhirnya dina libur. Mane pangeran duka ketika wong Yahudi darani Setu iku pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Mane Allah duka. Duka wong Yahudi terus Setu iku dina sing enak darani Setu aku kesel jare pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Setu. Termasuk diharamno berburu ikan di hari napa? Setu. Aku nane kuno itu pangeran gak ada adat nak nyoba niku, ya nyoba. Dino Setu tenggene Israel mriko. Saniki dadi negara Israel napa negara Palestina. Soale negara kono. Kuwi muni negara Israel berarti ki ngakoni eksistensi napa? Israel. Kuwi ngakoni Palestina wong jare PBB ora napa. Soale ngger kono. Soale ngger kono Palestina bro. Israel. Nak dino Setu iwak niku kathah. Iwak kathah. Nah akad apa diburu wis ra ono. Yahudi ku buru Setu, ora oleh pangeran. Yahudi dake dikai parit-parit ning dina Setu. Tapi ora iku dene. Ora napa? Ora jupo. Dadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupuk akad. Nek takoki pangeran, "Lah kok golek iwak Setu-setu mboten Gusti mboten kula pendet to." Tapi mbok jupuk akad. Lah nggih jupuk akad, sementing mboten. Terus akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, napa? Tukang. Ana yang karo wong cerdas itu disebut wong apa? Yahudi. Yen pangeran mawon badhe dijak niku delikan.
Mana terus kata ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab, ya model daging ngoten. Sumben itu wong sing ngelah ra zakat. Misalnya kowe di wedhus 40 kan wajib zakat sito. Iku nak ape akhir tahun 11 sito, iku ora wajib. Perkarane syaratnya haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih utawa bodol. Iku sumben jarine iku pangeran lebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah, pangeran takok, "Gusti lha kula mboten salah wong pancen dereng wajib. Ora aja ngamu lebokno tong." Tapi kula teng jero, tapi sing tak lebokno tong. Jadi kena ngilah ya pangeran apa? Ngilah disebut wa makaru wa makarallah wa wallahu khairul nabah. Lare tiyang ngaji sejarah. Dadi kunane kuno niku wong niku ngakal. Jadi ora ana pikiran tuane manusa kaya ngakali. Dadi ngakali iku ora wong politikus saiki wis do pinter-pinter, tapi mun niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno teng ngene sumur, iku dulure Nabi Yusuf ya pura-pura kaya-kaya sing mangan serigala. Niku ngakali napa mboten? Ngakali. Bilang ya abana kita ini dolan teng ngene hutan, fa akalahud dir. Terus ya gayane tenanan waja'u ala komisi bidamin kadid. Mereka membawa napa? Darah. Jadi kelambine Yusuf itu berlemotan apa? Tapi mulai dulu kejahatan itu enggak ada yang sempurna. Makanya Nabi Yakub ngenyek. Niki dipangan serigala. Jadi Nabi Yusuf kok pinter serigalane di akhlak. Apa mangan anakku kelambine dicoplok sik terus. Lagi anakku apa? Dipangan. Mergo bareng didelok ora ono sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali kan ora apa? Ora nyobek-nyobek baju. Lan Nabi Yakub boleh gojlok kok akhlake kok apik serigala iki. Mesti ape mangan anakku kok nyoplok lagi ini terus lagi dipangan. Mulane iki gak apa? Gak napa? Sobek. Akhirnya anak-anak sadar jebule pinter jenengan. Akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah, mesti ada petilasan atau asar sing ngetokno nak ndekne iku gak sempurna. Tetep ana asar. Ane Quran nyebut wajah ala komisihi bidamin. Terus sekolah bal sawarat lakum anfusukum napa amro. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi jubah atau baju yang dipakai apa Nabi Yusuf itu enggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi wis pinter. Mulane saiki santri goblok itu kriminal tenan, dosa gede. Nggih goblok itu dosa gede. Mestine sing pinter ku santri. Riyen iki ana perawan, rondo edan. Mbok edan tenan ra. Misale saya ana alate, kalau sak masjid itu tes edan tenan. Orang kira wong nuthuk kiai tes edan tenan. Wae riyen ana wedok ayu, rondo edan waras ra. Dikeloni wong papat. Wong papat iku tokoh. Tokoh agama, tokoh apa ora roh pokoke tokoh. Mau tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agamane yo ora apa. Wes bareng akhirnya cah iku meteng itu hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud itu dilapori wong papat iki oleh muni iku kok seksine wis papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalano cah wedok iku. Nyalano terus ya wis nyalano pokoke wis hamil. Berarti kan bukti napa? Zina. Terus Nabi Sulaiman niku mboten niki kula cerita ben sampean ngerti betapa para nabi niku pinter. Mesti kan jaga agamane pangeran niku syaratnya pinter. Pinter iku mboten goblok, ora kudu pinter banget pokoke mboten goblok. Terus Nabi Sulaiman jadi investigasi terpisah niku pertama sing nglakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takok. Ning ngarepe Nabi Dawud, mbok jenengan tak kelir yen jarene lha kok meteng. Jare paling di kumpuli asu ya. Nabi Dawud yo ngandel wong seksine papat, tokoh pisan. Ya wis nak ngono sing wedok kudu ditakzir wong kok gelem didemeni apa? Kowe roh tenan sing demeni asu yo jarene. Nggih, Nabi Sulaiman nyeluk sitok-sitok. Asune rupane piye? Kan nyokot pertanyaane abang gitu. Sitokne takok, ireng gitu.
Mestine ora ono sing jawab ungu ya. Masuk ora ono sing. Tapi 4 iku pertanyaan jawabane asune warnane beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti, nah 4 itu 4-4-nya pelaku. Iku nunjukno anak Nabi ora kena dibodohi. Jadi Nabi ku ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan nubuwah. Ya seorang lagi punya kecerdasan apa? Nubuwah. Ini penting kalau aturno, mergo zaman akhir ini sing ilang kecerdasan. Jadi doa sidik amanat tabligh fatonah, tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini, kalau terang, sampean kudu nrimo ilmu kulo. Dalam konteks ini harus nrimo. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya, itu kamu nggak boleh ingin mati syahid itu nggak boleh. Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati. Dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Ning dinggon wong iso bela agama ku nak urip. Nak ke mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan 100 gara-gara koyo ambisi syahid, terus kalong sitok jadi 99. Kalau yang pikiran kayak Anda 100, entek. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Wes ngono mau kowe egois benang mati nang bus warga nang loni widadari kan mesti utek kemu ngono iku. Wong dunya ya bojo elek, cerewet kan tenang mati nang. Nah. Ndak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini, perang itu tenanan nganti toh nyawa mau mati ra apa-apa. Iku jenenge waqo adimnan tapi tidak waqo akos dan. Jadi saya belani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niatnya nulung Nabi. Mergo kena mati berarti ra iso nulung. Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati berarti akhir dari sejarah Anda. Lah agama itu tidak mau seperti itu. Ya ini penting kalau atur. Jadi sampean kudu ngerti. Ya. Agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi itu mikir. Contohnya ngeten. Nabi Sulaiman niku ana cah wedok kakak adik. Anake padha-padha cilik. Cah cilik raine rak mirip-mirip. Nah, istiwa ini kan ana bedane. Iki kriting iku ora iki pesek iku ora terus raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita bareng sing sitok dipangan serigala. Ya dipangan serigala. Iku adike iku anake iku sakjane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan wae anake mbake. Singkat cerita ambek Nabi Sulaiman, ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim yang salah tadi. Singkat cerita seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, jadi Nabi Sulaiman, saya ambilkan peso, nanti anak ini mau saya bagi 2. Wah akhirnya sing bener-bener di anak iku jerit. Ampun pun kayak niku mawon adik kula. Sing adike tenang-tenang ae. Akhire dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anake disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adike mau pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh berarti sing dipangan yo anake sing cilik. Mosok anake apa disembelih kok tenang-tenang wae. Ini kecerdasan nubuwah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya udah jarang kabundut ning medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari Nabi sampai Nabi wafat mengganti perane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya afdhalus sahabat Abu Bakar ya cara zahir enggak kabundut syahid sampai dari Nabi wafat sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maktulal kafir. Sama cari nanti di tafsir Munir. Sing wala tahsaban alladziina qutilu fi sabilillah nabu amba atau sing ning ayat wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah nabu amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean. Kan error. Orang itu enggak boleh perang dengan niat
thalabus syahadah, mencari mati syahid. Karena thalabus syahadah kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kowe perang mbek wong kafir. Ketika kamu mati itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir. Orang yang dibunuh. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul, berarti Anda tidak iso nderekno Kanjeng Nabi. Tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yuhtafaru dimnan mala yuhtafaru qasdan. Kita ini warani mati itu dimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi qasdan. Utang akeh BPKB bulet bojo wani apa-apa jatuh tempo ana perang. Jaminane mati syahid. Wah iki wae cocok. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang wis atuk mati. Terus perang tenanan. Wah ya kacau. Makanya kalau jadi ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktulal kafir. Kalau kamu maktul berarti kamu tidak bisa bela apa? Islam. Mulane donga njuk mati barang kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean ku penting. Bojomu paling gak rondo lah, lumayan lah. Jek ono gunane gitu. Enggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang tuh orang tuh enggak mikir fatona. Makanya kata ulama, enggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya bukan Nabi. Enggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi piye-piye maktulal kafir itu tidak keren kan, kesannya rasul ini enggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan enggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh enggak ngurangi hormat kita pada rasul, tentu enggak ya, enggak ngurangi sama sekali. Tapi piye-piye kan tadi maktulal. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke, kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid. Tapi jangan, pokoknya aku nang perang, aku nang mati syahid, dunia lara kabeh. Jebule terusane dekne mergo keselen urip. Napa? Lara. Enggak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur itu, doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rezeki hidup, maka natil hayatu khairun li, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampean misalnya fasik, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladus. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to orang tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan paseni sakniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga. Wah ini kan bagus, no? Makanya kayak alim nak nong mati, senajan contoh minum apa oplosan, saya guys, ngomong ratiri mau saya apaan yang mati? Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya. Mayat ini tahu diri, merasa nak jahat, saat ini mau mati berarti saya. Ini maksud wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Jadikan kematian ini akhir dari segala apa? Keburukan. Nah, itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan bil ilmi. Begitu juga misalnya jenengan yang omah serati duit BPKB ning gadean terus melarat bojo judes wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, orang Jawa nak sumpah ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursyid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun atau bogo tahajud, timbang lamun atau bogo maca yasin, timbang lamun atau bogo wiridan. Oke itu memang iya, bagus. Tapi wong nak bingung ngoten kan wis bingung. Tapi nak cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram iki.
Delok mungkin itu bagus nih didelok tikus, ngerti ku ora haram delok tikus. Menghindari yang haram, melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih, orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok gue ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib lah ya. Tapi nak fatwane diwalik ninggal haram iku wajib. Lah ninggal haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Itu kan lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih jenenge kitab Lubul Usul karangan Syekh Zakaria napa Al-Ansori itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh. Orang sing nambahi khilaful ulama, suka besar penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bengi iki ana dangdutan sing serono. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora delok. Ora delok kesempatan, delok ora ndok kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu iku kan mubah. Turu tangi-tangi kepen delok wis bar. Terus turumu iki kan berarti ninggal sekian maksiat delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok diarani sunat tapi ya wong ninggalno barang. Jadi kowe pas turu iku ya ora maling, ora demenan, ora zina, ora ngrasani. Makanya dulu masyhur itu Sufyan Ats-Tsauri itu ke masjid ada tukang pungli itu. Cara saiki preman tukang pungli turun di masjid. Digugah sama santrinya disuruh sholat subuh. Sama Sufyan Ats-Tsauri enggak boleh, jangan gugah. Dunia istirahat yo nak wong iki turu, nak tangi malah repot. Tapi niki wae subuh pangeran ra butuh sujude wong iki, sementing dunia istirahat nak dekne turu. Lan ana wong fasik turu haram juga. Mergo nak digugah mesti programnya ya Pak. Tapi rasa pateni tekel polisi kena pateni ra usah rasa dipateni ben apa? Turu. Nah ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ku kue nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kue nak mati anggap baik akhir dari segala keburukan. Jadi misalnya kue biasa nuwakal bulat, kok ape mati ra usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan. Anda matur nuwun Gusti jenengan akhir urip kula. Nek kula urip terus potensinya nggih sia. Nah, misalnya tapi saged mawon kula tobat. Tobat itu maknanya ninggal dosa paling efektif yo matiku. Wah aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat ayo paling efektif apa? Tapi rasa bunuh diri maksudnya gising. Maksudnya kan ape mati rasa ndonga yo panjang umur teruskan Gusti memang. Mus fasik ape mati yo ndonga apa? Lah kowe ape opo wong fasik? Malah kok fasik meneh. Ya sampai mati ya mati wae ora usah ndonga yo. Kula nggih mboten gadah rencana nek mati ndonga yo panjang umur. Kula ora wani kok sampean sing potensi fasik. Wani. Kula sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani ndonga panjang umur kowe sing uripe ra jelas kok. Apa opo wae nang donya. Tapi ra usah ndonga yo mati, bumi belum siap. Bumi nampa kowe ya ora ngopo. Orang siap. Yes biasa wae anut pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip desa Gusti nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi dongane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. Ini makanatil hayat khairan li. Wa tawaffani makanatil wafat khairan. Saiki ora wong marahi pangeran. Gusti kula paringi bojo sing ayu santri kathah pengaruh kathah mati husnul khotimah urip kepenak pengerane mbahmu tapi kebiasa dipek la wong liya masa murah donga ngono wong pengiran nggih donya wis darul balak nggon ujian kok kowe njaluk paling enak-enak
Juga sesuai rencana Tuhan. Rencana Tuhan gue pikirno, bingungno itu rencana Tuhan kok malah apa kok. Urip kepenak mati murdu. Suara gane buyutmu. Ora oleh ndonga niku ndongane wong sombong, ora oleh ndonga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh Gus. Lah engko nek meni jaluk ora keturutan kejar jute tak jaluki ya ora nuruti. Ka oleh kang ngono Gus. Ndonga wae kados parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti manut mawon jenengan. Jadi niku kecerdasan. Kalau balik gitu. Jadi bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku Ahad pertama niku seperti itu. Atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe iku Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini wa taj'aluna lahu napa? Anda dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'atin apa? Ayam sawa'al lisailin. Terus sumastawa ila sama wa hiya dufan. Jadi pangeran pertama nggih bumi orang dino. Ditambahin lah orang dino. Terus ditinggal noto langit, terus diterusno nang nggih bumi. Jadi nggih bumi urin jeda. 4 hari berturut-turut sing 2 niku jeda. Nah terus napa jenenge Jumat paling terakhir. Iku Allah gawe Nabi Adam. Niyop ruhi Nabi Adam. Ngono. Nabi Adam itu kan badhe digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke pengiran. Tapi dibarno terus. Tapi ya wis bolong, dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung ya wis bolong kuping, tapi dibarno. Bareng disebul roh kondas kombon-bonan Nabi Adam itu rontok saenake dhewe, mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, bodok weteng ngoten. Nabi Adam wis yo tangi. Padahal nyawane rontok sikil. Umpama Nabi Adam yo dadi manusa nyawane tok sikil, nak sikil dikethok wong mati. Mergo sono nyawane. Untungan mbah-mbahmu Nabi Adam iku nyawa rontok sikil wis yo tangi. Wis glegek tangi. Gak lha kok wis tangi ora nawam rontok sikil, mun kepengin. Ya terus wakanal insan lho, ajulah manusia kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi ape? Umpama nyawa nganti tok sikil, nak sikil dikethok mati. Jadi baru kasih sikil ora ono apa? Nyawa. Iku pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo pangeran gawe manusia iku mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Mulane kula nganti sakniki niku angger akhir Jumat kula donga. Jadi donga paling mustajab akhiru saatin min yaumil apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Serungokno niku. Terus Nabi Adam niku nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiranmu ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qoribu ahdin bil mukjizat. Niki rungokno nek kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Nek ora kepengin dadi wong PKI, wong komunis sing anti Tuhan. Umpama kowe dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu. Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia terus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa apa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngeling nomen. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mohal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Mulane Allah ngelingno inna masalah Isa inta wa kama sali Adam. Mulane nek kepengin mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi nabi Adam. Nah, pentingnya ngene iki bakas mati meneh. Nak bumi di nggo mendem wong apik, iku seneng.
Tapi nangis iku bumi iku nak ketinggalan wong soleh mati. Ya Allah, orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal. Orang yang biasa ngaji sudah meninggal. Orang yang biasa pengajian sudah meninggal. Nangis bu. Sing urip ngomong sing maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ra engkar. Mergo Nabi Adam roh tenan semua materinya dia dari bumi. Disebut fama bakat alaihimus sama wal ardu. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen adoh kok Abdul Awal, adoh zaman Nabi Adam terus darani bumi kok iso ngomong mohal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah amana alaihi dhabbu wa sallamat alil ahjar wa khotobatul ahjar. Kanjeng Nabi itu diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan dob, buat dhabbu wal ghazalah yasyadani la kabir risalah. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan umpamane Kanjeng Nabi iku nganggep wit iso ngomong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nak kowe dhewe sing iso mikir alasan opo? Mergo kula menungso. Lah kowe nak menungso kok terus iso mikir. Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi pangeran. Lah ya kuncine pangeran. Nah, pangeran ngersakno kowe iso mikir apa? Itu kan masyhur Nabi mau nyuwun sewu mau qadil hajat karena di Sokhrok terbuka dan tentu malu karena qadil hajat terus ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi terus menjadi beberapa pohon yang multafah haula berkeliling di depan Nabi terus Nabi sakit qadil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat Jeddah dan jenenge masjid Sajarotan ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qadil hajat. Makanya termasuk mukjizat kalau sampai ngaji tiba kan maro ainal isahannat nabu bisura illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallu alaika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi tahu-tahu sungkem itu. Sungkem matur ya Rasulullah saya ini sering dipecuti majikanku enggak tahu ngekei makan tapi dipaksa kerja rodi gini-gini. Orang yang punya di rumah terus diceluk. Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan, jenengan ngerti unta melapor aku. Ya itu memang mulane mukjizat seperti ini harus kita hidupi. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak kudrohe Allah taala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wadab wal ghazala yasyadani lakan apa birrisal. Tapi wong saiki tidak mikir ini serak gelem, pikir itu gak rasional. Sing rasional iku kuwe sing semper iku kuwe. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir ya ndekne roh tenan nak materi awale kok. Nah itu kalau lama sekali mesti wong lali ya disebut fatwala alaihimul amadu mesti fakosat dulu. Wong nek kesuwen hubungane mbek pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo atas. Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam mesti Allah misalnya ngendikan Adam wet iku lomongi kon rene tak celuk aku. Mesti Nabi Adam ya nurut wet ke diceluk Allah mesti nurut karena dia sadar dia juga materinya dari benda mati. Itu sing kadang-kadang Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman sing masyhur. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahu-tahu Nabi Sulaiman minta, "Wahai pasukanku stop di sini." "Kenapa ya Sulaiman?" "Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir. Dan saya harus ngasih waktu mereka supaya tidak keinjak kamu dan pasukan saya." Ya qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Terus fatabas sama tohikam min qauliha. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut, saudara, hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu, sing korupsi dia akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan dia akal, sing korupsi dia akal kok, sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaanan. Mestinya sing soleh dia akal, sing ra soleh
Berarti agak. Lalu wong sing waras, jadi cara berpikir itu bener. Mas sekali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan, piye-piye. Jangan-jangan cerdas dene timbang gue. Ya masyhur kan Nabi Isa aku liwat, ternyata ana asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa at-tariq bainana wa bainahu mustar. Ya wis piye-piye dalane wong akeh wis ben asu duwe dalan dhewe aku yo duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih. Wa in min syai'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno jaren kucing jarene cerita. Kucing turu ning sajadah nabi mbok kaine nabi buta kain itu ora dijupuk tapi napa? Digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa mek kucing mesti nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, agar supir wedi jenenge nabrak. Kalau nanti spirit yang awam mono kucing mulai ngerem, nggak pun, wonten kucing. Padahal mobil kula tau tabrak nang wedhus, jadi terima wedhus ya enteng Gus. Nak kucing bahaya. Wah, repot. Iku kula warai iki, meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala ning alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nek ana cerita tentang hadis sahih bumi ku nangis nak wong soleh mati, mergo dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi itu amanna wa saddaqna. Kita harus nopo? Iman. Piye-piye materi kita juga dari nopo? Bumi. Lah saiki kowe iso mikir mangsamu materine konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi, terus kemudian kita bisa mikir karena Allah, ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takoki wong setruk iso mikir. Enggak jawabnya. Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kayak alasan ini goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran itu mergo manusa apa mergo kersane pangeran? Kersane pangeran. Nah kalau sebab agar manusa iso mikir, wong stroke, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap tapi kita kandani ngono yo ngantel. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusia. Ngono yo kok dosen kadang ya Allah. Piye kok iso ngono piye? Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, pasti ini setruk lah iso mikir. Edan lah iso mikir karena sebabnya masih ada. Iku dekne manusia. Paham? Paham tenan to ora? Semari sok mikir ya kersane pangeran. Mulane cara wong saleh-saleh pokoke masyaallah kana malam biasa. Ya, pangeran kersane ono ya ono anggere ono. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, mubalek wis melok goblok ngono aku ya akhire melok goblok ketakoki wong. Kenapa Gus manusa iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikersakno pangeran tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno pangeran. Wis akhir cara mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan wong setru yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo kowe? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ngene sing berarti ya definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras, tapi tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Bisa mikir kan, ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ra iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Ana ya dihindari. Misale ana jelowakan ya dipencu. Artinya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho nggih mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh gitu. Makanya kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca apa tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna apa? Amanna wa saddaqna.
Jelas alam taro anna wa yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya enggak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung wasyajaru wad dawabu kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wa katsirum minanas. Yo. Jadi sing ra waras sapa ya. Enak. Cocok kandhani. Mare nak maca Quran dangen. Syukur-syukur ya hafal, ora hafal ora usah angen-angen. Oh, no saiki ora usum, sing hafal Quran ngritis ngapal ora paham. Sing hafal ngritis sing paham ora hafal. Wong padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berak ngritik ajene kudune kula. Yo hafal yo paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong, haram ngenyek wong. Ngelam yo ora oleh ngono kok dilem. Jadi kalau latih ya, sampai nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwallazi yabda'ul khalqa. Kita warai iki, nek pengen iman diridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketolak. Mergo setiap Allah berargumentasi iku mesti bangga dengan sifat dzate sing ansa'aha awalamarno. Ansa'aha awalamar. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sampai lagi tak bedhei. Wis jawab kan sitok-sitok. Nah ana wong wedok wayu sing marike syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku wayu. Saya jawab. Jawab ke sitok. Wah keliru ra apa-apa wong santri yo. Gak jawab. Kan misalnya gini. Orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja. Wayu. Wayu. Terus misalnya buka auratnya, terus rohin sahabat macam wes hiper misalnya, terus takut, kan kok sahabat, nanti gus, wong aurat di learning dalan-dalan pulau ya sahabat, berarti kayak mari sahabat, mereka buka aurat, oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saiki wong wedok sing rohin sahabat mau tak kelambeni, tak celanani. Wong Afrika, sing paling ayu sak negara Afrika, yang tercantik, tak kon nuduh ngarepe rohin, kira-kira melayu tak sahabat? Melayu, padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika rawong Jawa sing jare paling ayu. Orang Afrika cempeh koyo kapur putih kabeh. Tapi kowe rawong Afrika paling ayu wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV Miss Afrika diperkosa cara kowe kowe melayu kok. Aku ditawani ora gelem kok mati. Artinya apa coba? Sekarang yang menjadikan kamu syahwat itu kita tidak tahu. Cuma pantasnya ngomong aku syahwat mergo wedok buka aurat. Sebetulnya tidak juga. Coba orang Afrika buka aurat ning arep. Yang paling cantik menurut orang Afrika. Kowe syahwat ora? Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amar. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Orang Afrika juga enggak didesain untuk syahwat sama orang Jawa. Itu disebut ansyaha. Semuanya kalau desainnya ndak ya ndak. Nah termasuk kita ini nggak didesain Allah untuk memahami omongannya hewan, sehingga kita ndak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan, sehingga bisa paham. Lah gara-gara kira paham terus nganggep hewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksudnya? Nah ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling ansaha awal. Nah, itu penting, kangge iman penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini. Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan arini angzur ilaika qalalan taroni. Kamu enggak bisa melihat saya. Nak jare ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah gitu. Bocah kok goblok ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok menap Allah mengendikan ngene, rungokno tak predeli sithik-sithik. Lantaroni kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini ndak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa
Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu tidak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, tidak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat, manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah ben ro aku tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Bareng gunung lagi ape tajalline pangeran jan itu. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajaliku hancur kok kowe. Subhanallah Musa napa? Saiko. Masalahnya semua yang di dunia ini masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lantaroni kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat. Wah itu jelimet sekali ilmu ushul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing dari barang angel berarti capin. Berarti wong bodoh itu pinter. Jadi kena tak warai carane ngelemong bodoh. Ilmu itu angel. Sing dari barang angel berarti wong pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pinter. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambean dong, Mas. Jare sing delok kan. Wong njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut mergo menek jambean niku. Angel. Berarti gak dari barang angel niku. Saya kan yang ngaji di sini semua ngerti kok. Ilmu tafsir ku angel. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pinter. Makanya keyakinan kula sampean niku pinter. Kalau baleni malih, jadi kalau suwun nak sampean kepen imane diridani Allah, niku eling-eling, nak Allah sing ansyaha awal. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori, itu kan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan, "Jong ra ono penyakit menular." Singkat cerita orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudiken. Sing waras melok napa? Gudiken. Nabi pun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya Kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu ndak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudiken kok melok gudiken." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa lho? Iki gudiken ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad umum Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli. Sebetulnya Pak, ya ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takokane, yo ikut ketularan iki. Lah yo jaremu ora ana penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi unta pertama sing napa? Gudik. Makanya kalau kamu mengatakan unta mesti lahir kok unta, manusa kok manusa. Lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansaaha awalan. Jadi misalnya ono hadis kok gak ada penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis ada beberapa yang kan enggak. Tapi Nabi tahu piye-piye awale kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Lan Nabi takok. Lah iki ketularan konti, kok iki Mat, kok iki. Lah iki ketularan sapa? Asli Mat. Lah iya maksudku sing iki. Wah, wis. Lah itu disebut ansaaha awalan. Kula suwun wae dilatih sampai sampean duwe iman sing diridani napa? Misalnya nyata contoh, kayak gue mati kan jurah roh, jadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling menilai. Ya aku zaman mani jurah roh carane jadi manusia. Nyatane saya gitu jadi. Artinya ketika kita dengan otak normal ditakoki mani iki sudah jadi manusia atau ora? Kita pun mengatakan tidak mungkin mani kok jadi manusia. Artinya kita tidak mengatakan teorinya kita pun tidak bisa ini menjadikan manusia. Nyatane jadi manusia melete, iso utang, iso bulet macam-macam ngrameni dunya. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia rupa-rupanya Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatanya sudah di Nabi Adam berhabitat berpopulasi miliatan manusia. Lah saiki jadi lemah meneh. Kenapa Allah tidak bisa zaman Nabi Adam ya kok
lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansa'aha awal amar. Produk awal sing awal. Paham itu? Dilatih terus. Wah eling di zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Ansa'aha awal amar. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmin. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Maca la ilaha sing 1000, ganjaran ngene nak 2000 sak bangune paket. Jumlah-jumlahan. Iya nak ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya orang nentang tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas fahamnya bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngetikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats. Kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan ora kok jumlahe. Tapi nak kowe melok toriko yang gurumu mensalahkan jumlah ya melok wae. Tapi nak pas ngaji aku ya melok ilmune. Kan malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh ilmune ya ora paham, toriko ya ora paham. Wah, ya kasus. Makanya enggak ada orang semulia ahlul ilm. Karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau dinomor-tigakan dari syahadanya Allah dan malaikat. Gue mau ahlul ilm toh. Pertama Allah syahida binafsi. Syahidah wa annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersyahadat. Wal malaikatu. Nomor 3 napa? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling salat. Salat wiridan, jumlah piro, bari kuwe sango mulai lesu mangan, wis ngono-ngono tok. Itu mungkin dia soleh ahli jannah, tapi enggak menolong hujahnya Allah. Enggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah, misalnya orang enggak percaya, wis dadi lemah kok tangi meneh. Loh sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti enggak puasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane iso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliatan. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliatan orang yang dipersiapkan ila yaumin. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang melalui Nabi Adam ila yaumin. Gampang gak nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumin. Itu bisa terus dadi wong sing kriting, sing bulet, sing bangir, sing boling. Wah, lho gawe manusa. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran sudah di pangeran suwi, bareng gue jadi lemahnya, gue darah pangeran saya kira iso, lah kok aneh, tambah pengalaman kok barani tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm, syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam, makanya Allah ngelem ahlul ilm sampai bahulul ilm. Jadi syahadatu wa syahadatul malaika ketika syahadatu ulil ilm. Jadi syahidah wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman fil qist. Lari dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama, ilam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajil ardi min wali. Nah ulama sebagai prawali ning donya wis ora ono napa. Saiki wong awam kan senane darani wali sing keramat. Ndonga rono dhuwitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Nah, jadi bapak nang nyek wali, wali dak meletes. Padha wali ra aku, bapak dia nak biyen. Lah iya ndekne apal 3 ayat jus 30 rananya dadi wali. Mosok sing 30 jus gak wali, aneh-aneh wong-wong. Jar bapak. Din bapak kula senengane guyon. Tapi cara kula ge ono bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali. Misalnya saya ada alim seperti ini, terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ono wong kultus ya. Misalnya Rukin kultus salam templek 200.000, Mustafa kultus salam templek 200.000. Yang untung itu saya. Terus juga yo mapi sugih wong terkenal wali. Oke, itu mungkin bagus. Tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama. Dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang enggak sah begini. Tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lha wong manfaatin ngono kanggo agep wali. Sing kowe njuk donga mandi mbok agep wali, wong kok egoise ngono.
Berarti kowe kan nak sing untungno kowe mbok anggap wali, sing ora untungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam mergo nerangno halal haram pucuk goblok e ngono. Ora rido dunia akhirat, yakin bener itu bahaya bagi Islam. Enggak apa-apa, kamu walikan orang siapa saja enggak apa-apa, enggak masalah bagi saya. Tapi jogeman kayak gak malekno ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman, ben jelas ning Hajar syaratnya kudu duwe wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Sing nerangno detail ora mbok anggap wali, mbok anggap wali mergo ana mbah terkenal wali mbok suwani mbah dong ana kaji yo cung, terus kowe cukup duwe dhuwit saji. Sing wali iku. Sing nerangno rocos sam. Yo gak apa-apa, wong ku barani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kula lah barani wali ora seneng. Mesti ngarani kowe wae. Tapi kula yakin, yakin. Orang ulama sing gak wali, kalau ada darani kulo, abe ulama mesti wali, asal ulama tenan, waras maksudnya. Mergo tadi, wong cek, ya wong cek goblok. Kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya tuh sering zaman beliau sugeng, ana wali ya biasa beliau nyucup, orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya wali mati, Islam rapati kroso. Tapi nak ulama sing mati itu kroso. Ya coba, misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ra oleh kawin mbek mahram, ra oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu dipegat ta ora mung sing lanang minggat al aslu adamut tolak. Atau sing lanang dikonfirmasi ngono pancen sing wedok mandorot kon rafa ning hakim sehingga mlebune ora bab tolak tapi bab fasun nek wong ngatur gitu kan ulama nata kehidupan. Tapi nek ndonga ora pati mandi, ulama iku mergo ncen awale ora kepengin mandi. Oh, kula misale ana wong yo donga Gus kula dongakno ngene-ngene kula lah. Ya tapi ora donga aku ora pati mandi wong kadung dadi ulama iku biasane opo-opo ben terserah pangeran. Ulama ora iso Kang donga tenanan ora iso mergo ngerti rasane pangeran luwih apik. Kan ada etikanya. Jogeman ngatur pangeran. Pangeran ngatur dunia wis apik. Ora usah kecangkeman intervensi. Wis. Terus akhire ku ndonga ora pati mantep deh. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Wah kan ada cerita tentang mriki sampean lihat di Hikam, ana wong iku wali tapi rada bodho. Bedino kerja manol hamal iku manol ning pasar. Dina ana wong ngangkat barang dene sing ngangkati terus nduk dhuwit. Agar nduk dhuwit nggo sarapan dekne semula. Engko dekne wali. Terus suwe-suwe donga, Gusti sampean tahu kalau saya ini orang yang paling seneng ibadah. Kula untuk sego sak piring wis mulai mergo kepengin ibadah jenengan. Tapi cek inane kula ape untuk sego sak piring kok dadi manol. Maka saya minta engkau ya Allah kasih rezeki saya yang tanpa kerja. Singkat cerita dia ngantor hari kedua atau ketiga dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara iso untuk rangsuman, sore untuk rangsuman. Protesnya ya Allah kenapa harus dipenjara? Terus sampai Allah dijawab, bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja? Uang di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia ada protes. Ya Allah mbak, ndak ini maksudnya. Salah dia wis minta rezeki yang tanpa. Yo LP itu. Nah jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makan, dapat rezeki tanpa kerja. Lan ora usah donga ngono-ngono. Donga iku njuk mati husnul khotimah, njuk amale ditampa. Satu kok aneh-aneh. Lane ono guyonan, nah iki sing guyonan masyhur. Rame kan guyonan viral. Kula diceritani ngomong sing nganggur. Ana wong donga kepengin di sekelilingi wanita cantik, sebetulnya dadi bakul sayur. Donga ya Allah hanya kipas-kipas ada dapat uang ditetir bakul sate ngono. Karena dia padahal dia maksudnya tidak seperti itu, tapi salah ya kecangkeman. Kecangkeman ngono. Makanya di kitab-kitab doa itu Allah akan mengabulkan kamu dengan sesuatu yang dipilihkan Allah, bukan yang dipilih sendiri oleh kamu. Karena enggak ada jaminan yang kamu pilih itu lebih baik. Coba akhirat itu selawasi-lawas. Tentu kita ingin semua doa kita tentang akhirat itu dikabulkan. Sementara ning dunya mau semen.
Kenapa kamu berdoa untuk dunia serius padahal durasi waktunya hanya sementara. Dan semua ulama pikirannya seperti itu. Mulane donga ora pati semangat. Lan sama jadi dongan aku, ora pati mandi, jan ora kepengin mandi, ya biasa wae. Wong nganti saiki jarang donga. Ya kula biasane donga nggih. Nah, ya jarang lah. Misalnya donga ya Allah, mugi-mugi agama niki menangi kula agama niku urip, soal agama niki tafsir urip, fikih urip. Karena saya lebih berkepentingan agama ini jalan ketimbang hak-hak saya. Lan kula eling kritik Bapak. Lah iki ono kiai tamune akeh untuk gulu akeh untuk salam tempel akeh terus bangga umat ya. Wong sing untung dekne ora Islam. Nah, dekne wali tenan, mulang halal haram, mulang carane saya ibadah. Iku sing untung Islam. Maksudnya terus hidup ini tertata karena ada halal haram, ada aturan Tapi ngomong kayak kula kan resiko macam-macam lah. Dianggap fitnah, dianggap. Tapi ini kan ilmu, saya ingatkan. Ini ilmu, kita harus ngomong. Karena memang Allah ngendikan seperti itu, syahidawahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Iku sing iso imam bil qist, bisa berdiri tegak. Ya misalnya itu tadi. Ana wong keramat ndongakno kowe iso kaji. Terus kowe rezekimu akeh. Oke, kamu cucuk, kamu salami templek, kamu hormati enggak apa-apa. Tapi kowe iso kaji terus wali mau ora iso nerangno carane sae tawaf, carane sae wukuf. Terus kowe kaji nganggo dhuwit iku. Terus gunane kajimu iku apa? Nek gak dipandu mbek ilmune. Sing mari sam kaji ku ilmune nikote kok kene. Nggih, kok nak tawaf dimulai kok kene. Syarat sae tawaf ngene. Iku sing iki ra mbok arani wali, perkarane mau kecangkeman gawe aturan. Babah kotok kono barang sing penting dongano mabrur ya mabrur nak muni syarat bocok goblok ya. Tapi saiki ku wong hormati ulama ora pati. Kemarin tuh ada satu kejadian, teman saya itu alim, mondok di Mekah lama alim. Dia sering ke rumah saya. Dolan di satu tempat, ono wong terkenal wali, dia ini rata terkenal wali. Wong do nyucup kabeh dia di Baroguri, oleh gelot. Asem kes wong di Baro. Lah tak mon, kaya bento bisa nang ulama kok gelot. Ora usah gelot, ya ora usah, tapi wis kadung gelot. Nah, aku mboten nate gelo. Kula nggih bolak-balik di satu acara sing di Baro malah seneng. Biasa mawon. Tapi yang jelas saya menikmati ilmu ya karena menurut saya ilmu ini yang menjaga agama. Itu tadi, misalnya ada orang nggak percaya bahwa manusia setelah jadi lemah ini nanti bangkit lagi. Sekarang tanyakan ke orang itu, sekarang manusia yang sekarang berjuta-juta itu coba materinya dari apa? Dari Nabi Adam. Dan Nabi Adam dari bumi. Kalau kamu bisa menyaksikan keajaiban Allah sekarang, kenapa kamu mengingkari keajaiban Allah yang nanti? Kok aneh, barang sing wis nyata dadi bukti kamu ingkar? Itu yang punya kefasihan begitu pasti ulama. Saya pernah berdebat sama orang yang rotok PKI. Ditantang begini, Pak Bah, saya tidak bisa percaya ada Tuhan. Sebelum Anda bisa menjelaskan asal-asal Tuhan gimana? Ya saya jawab gini, tapi kamu mau sadar? Mau Pak, siap. Sekarang begini saja, anggap saja dunia ini nggak ada semua, ya nggak ada semua. Terus kok tahu-tahu ada karena apa? Ya makanya tahu-tahu ada. Quran itu mengajari seperti ini, tak terangkan bahwa Islam itu logis. Sekarang kalau awal dunia ini nggak ada, berarti yang pertama kan sesuatu yang bernama Al-Adam nggak ada. Sekarang barang nggak ada menjadi sebab barang yang ada itu mukhal dah. Barang nggak ada, tapi menjadi penyebab bagi sesuatu yang tambah sarap tuh, kok sarap. Ya alam raya ini dulu kan nggak ada. Tahu-tahu ada, kata dia disebabkan sesuatu yang nggak. Lu nggak kok jadi. Makanya dalam Islam mengatakan alam raya ini ada pasti penyebabnya adalah sesuatu yang ada. Nah ini ada yang super disebut wajibil wujud. Zat yang wajib wujudnya. Karena alam ini kadung ada. Kalau kadung ada pasti penyebabnya sesuatu yang ada. Yang ada ini disebut wajibil wujud. Akhirnya dia ini percaya. Masuk akal juga. Masuk akal bambu ya pancen masuk akal bocah. Ini lagi-lagi ulama yang bisa jaga ini ulama. Dan saya bisa gini karena barokahnya saya ngaji Quran. Yaitu Quran kalau melatih kita, nggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah. Tapi buktikan mereka menciptakan langit bumi. Kata Allah, am khalaqus samawati wal ardo. Nggak apa-apa mereka mengaku Tuhan. Tapi buktikan kalau mereka menciptakan langit bumi. Mereka nggak bisa buktikan kalau menciptakan langit. Kata Allah, ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan fusim. Saya tidak bisa melihat mereka menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan dirinya sendiri.
Terus Allah terus berargumentasi, termasuk menutup am khuliqu min ghairi syai'in. Apa mereka diciptakan tanpa sebab? Am humul khaliqun atau mereka memang pencipta? Coba kalau mereka orang-orang merasa pencipta, mereka lahir di mana? Di bumi. Dulu mana mereka dengan buminya? Dulu buminya. Bagaimana mungkin dulu buminya kalau mereka mengklaim menciptakan? Itu terus di akhir surat At-Tur itu Allah berargumen terus. Sampai akhirnya orang yakin bahwa alam ini butuh pencipta, yang pencipta itu kita sifati wajibil wujud. Lagi-lagi ulama. Orang mbok anggap wali mau perkara nak donga ora tau. Enggak apa-apa. Kula lah ora tersinggung ora mbok arani wali ulama keren ulama. Dalam tatanan itu keren apa? Ulama. Karena kalau ulama mesti wali, nak wali tidak mesti. Ini bukan urusan sentimen, enggak ya, biar sampean enggak salah jalur, hormati ulama. Enggak harus saya. Kalau sampean enggak menghormati saya enggak apa-apa. Gunanya apa lagi dihormati wong ora penting. Tapi yang penting sampean ngerti, syahadatu ahli ilm ini adalah satu-satunya makhluk yang disebut Allah. Malaikat karuan kan makhluk di luar kultur manusia. Jadi disebut mau telu tok. Syahidawahu annahu la ilaha illa huwa, nomor loro wal malaikatu, nomor telu wa ulul ilm. Jadi ulul ilm itu keren betul. Karena ulul ilmi ini yang menjaga tauhid, menjaga sah tidaknya ibadah, baik tidaknya muamalah. Ya, benar di daerah tertentu keren. Wong sing terkenal dungane napa? Lo bolak-balik sowan tiyang sing terkenal dungane Madura atau juk dungo. Kadang nganti kiai ini tak Gus gak juk dungane, gak. Juga mandi apa? Karena bagi saya itu terus apa opo? Amen dungan-dungan ning dunya aku perintah Allah ora dilakoni. Nopang agamane ora dilakoni menjaluk sing dijono. Utek kok elek ngono. Coba kowe isin gak misale kowe duwe bapak apian. Kon nyapu ra gelem, kon ngubah mobile gak gelem, kon macul gak gelem. Amen njaluk iku anak yang baik apa anak sing ngawur? Lha yang kowe ngitmah ora tau, jaluke sing diantar. Nek kowe waras dadi kawulane Allah, khidmah sik ning agama, murid-murid agama. Engko kadang-kadang ya. Wah, men golek wong sing dungane mandi. Golek tukang mandi berarti wong golek tukang jaluk. Wong ngitmah agama ora tau, nek jaluk diantar. Nek diloro ya ora trimo. Ora oleh gak murid ngono ora. Nek lakoni ya Allah ora cerdas. Bahaya, enggak baik bagi agama itu tidak ada. Lalu kalau suwun, fatonai Nabi itu dijaga. Nabi itu secerdas itu. Bahkan saya bersaksi sendiri, wong Yahudi cerdas-cerdasnya wong itu nggak pernah menang debat sama Nabi. Karena Nabi itu memang ada kecerdasan nubuah. Saya ulang lagi ada kecerdasan apa? Nubuah. Padahal Nabi nak ngendikan ya simpel. Itu yang tadi masalah akidah. Yang kedua masalah sosial. Nabi nak ngendikan itu yang menangan. Fatona. Nabi pernah ngintikan gini, al-qatil wal maqtul finnar, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Yang duel maksudnya ya. Saya ulang lagi, tapi yang kasusnya bukan duel. Duel itu bertarung, apa? Bukan kalau kamu tidur tak bunuh, itu berarti kamu mazlum, apa? Dizalimi. Ada orang duel, terus yang satu mati. Kata Nabi, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Ini kan tentu janggal. Makanya sahabat tanya, ya Rasulullah, hada al-qatil fama balul maktul. Oke, saya terima kalau yang membunuh itu di neraka. Lalu dosanya yang dibunuh apa? Dia kan korban. Cara pikiran sahabat dia ini kata Nabi apa? Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia pun mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya jelek saja dia terbunuh. Tapi mentalnya juga ketika seseorang duel, ini kan sama-sama ingin membunuh. Cuma nasibnya buruk, yang satu ini terbunuh, ini fakta, tapi mentalnya apa coba? Pembunuh. Nah, itu hebatnya cerdasnya Nabi. Makanya Nabi jawab simpel, innahu kana harison ala qatli sahibi. Sebetulnya yang terbunuh mentalnya juga pembunuh. Nah, itu fatonahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerdas sekali. Sehingga agama ini bisa terjaga. Nah, sekarang itu enggak. Orang itu mendahulukan ibadah, enggak boleh. Ibadah itu harus dikawal ilmu. Kuluman biwiri ilmin ya'malu fa'amaluhu mardudatun apa? La turbalu. Karena setiap ibadah yang enggak dikawal ilmu, ini ibadah pun ya sia. Itu Habib Zain bin Semit, Habib yang sekarang mungkin keyakinan saya yang paling alim di Medina sekarang ya Habib Zain. Karena kemarin ada Habib Salim Asyatiri sudah wafat kemarin, beliau orangnya.
dulu orang alim yang kalangan Habaib kan Said Muhammad, terus Habib Zain, Habib Salim Asyadiri yang seangkatan itu. Itu Habib Zain cerita gini di kitab Manhajus Sawi, ada orang abid bodoh. Saking bodohnya itu dia ngaji kata kiainya gini, sing darani zina iku wong lanang ngeloni wong wedok liya. Nganti alat kelamine mlebu alat vaginane wong wedok. Terus iku jenenge zina. Singkat cerita dene iku wong ahli ibadah mau zina. Tuku khimar wedok dinggo penyalur sake dene. Mergo sing penting ora wong itu. Betapa bahayanya bodoh. Padahal dia ahli ibadah. Kedua yang diceritakan I'anatul Thalibin, luwih elek menan sing diceritakno I'anah, luwih naif. Ada orang alim tapi fasik. Saking fasiknya dia itu seneng mabuk. Tapi wong jek di sisi asih saleh nak mabuk nang masjid. Ya kaya wong zaman akhir, kan ono to wong fasik tapi semi saleh. Semi saleh ngene, ono wong fasik tapi nek ning terminal lagi lemuripe awor ning pondok, ning nggon ngaji, tapi tetep fasik. Sing dibodohni ku ya ora wong terminal ya santri. Moncer rodok saleh. Mabuk. Ya dia sering tidur di masjid tapi mabuk. Yang satu abid ini ahli ibadah tidak punya ilmu. Nah, terus ada dua ulama debat, afdol mana? Yang satu bilang afdol yang alim fasik. Yang satu afdol yang abid bodoh. Ya saya tes. Terus dua ulama ini datang ke abid yang bodoh. Pas wiridan. Wiridan ya dulu mah kan mestinya gedek, pokoknya transparan dah kayak sekarang. Pas wiridan si yang ngetes tadi bilang gini. Ya abdi ana rabbuka, saya ini Tuhan kamu. Seneng kamu do ibadahmu sregep. Saiki tak nobatno aku ridho mek kowe, saya rasa ibadah tenang guys tak ridani. Lha iku langsung sujud syukur, matur nuwun Gusti, matur nuwun. Ya. Murah ngerti patene ngono. Matur nuwun Gusti. Napa? Ibadah kula pun jenengan tampi. Semenang sing duwe pendapat napa? Mun HP ini dipateni wong sak isa-isane. Semenang, gore Gusti kula sesuk sira ibadah, isoke sira ibadah meneh. Terus jare sing berpendapat wong alim li Abdul wis menang. Delok jagomu. Wong kok bintone ngono. Nak dekne iso ngaji mesti ngerti nak kalame Allah ora padha mek kalame menu. Wong nganggo huruf kalimate wong karo dene ora kaedah wong ra nabi ora mungkin diomongi pangeran iku ora nabi kok GR. Diomongi pangeran bintu, jagomu iku bintu. Wis saiki tes golek wong alim wis. Warane wae. Pas mabuk ning pikir masjid. Mak mabuk tenan. Wis mabuk wis jenenge wong mabuk. Ya ngono kok. Ndelik mendingin. Ya abdi saya lama sekali mendat kamu maksiat. Boyo isin mbek aku, tapi pangeran wong kok amen maksiat ae. Boyo isin mbek aku. Sing mabuk mau golek pedhong. Hei fulan, kowe tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok ngomong koyo kowe dibedak. Dadi dekne mabuk teki ujek ro nek Allah lesa kamislihi seo. Dibedak. Mlayu ngono. Lho, jatah wong lho ora waras lah cek ro. Di pangeran di ora. Karena kalau wong ngerti ngaji kan ngerti kita itu ora nabi. Mungkin enggak ada nabi didhawuhi pangeran, enggak jawab. Enggak mungkin karena Nabi Muhammad nabi akhir. Enggak mungkin ada orang lain dikhotopi Allah langsung. Mestinya nek sing ibadah mau ngerti kan yo ora jawab. Pas ono ngomong wong nganggur. Terus siram banyu. Enggak malah matur nuwun Gusti, matur nuwun sesuk bebas pun. Sehingga keyakinan ulama orang alim fasik dengan abid bodoh masih afdal orang alim fasik. Karena setidaknya enggak merubah konstitusinya Allah Subhanahu. Ini kalau kamu percaya berarti kan dia mengatakan ada orang setelah Nabi Muhammad sing diomongi Allah. Kalau abid ini kamu terima berarti merusak akidah Islam. Ada orang di luar Nabi yang dingendikani. Kalau orang ini kamu percaya orang lain ngomong itu semua berapa ribu Nabi? Karena semuanya untuk khitabe Allah Subhanahu merusak Islam tuh orang. Tapi nak sing mabuk kan dekne dhewe, engko nak mati-mati dhewe kena penyakit. Tapi kan dekne dhewe sing mati tidak merusak akidah yang lain. Momennya cek so bedak bareng. Masyhur, jadi gede golek pentong tuh. Ya fulan ulimu kal ana rabbak. Kita ulang pangeranmu sapa? Ora ono pangeran ngene iku ning dinggon pangeran ora padha mbek makhluk. Untunge ra kecekel kalau. Walhasil akhirnya menang sing darani wong alim fasik duwe afdal timbang wong bodoh ahli itu. Ya syukur-syukur sing alim mboten fasik. Tapi kan yo angel.
Tapi sing soleh mau ya aslinya ya ora soleh-soleh banget. Ya kan merusak akidah coba. Saman keyakinannya apa dalam Islam? La nabiyya ba'di. Setelah Rasulullah Muhammad enggak ada nabi. Kalau enggak ada nabi berarti enggak ada wahyu. Kalau enggak ada wahyu berarti enggak ada lagi orang yang ditinggalkan Allah langsung. Berarti dia perusak akidah ndak yang mengatakan Allah ngomong langsung. Ngawur sekali. Jadi kalau ribuan orang begitu kacau betul Islam. Dia hatmu wah merusak. Mari kalau suwun guys, pokoknya ngaji. Fasadun kafirun alimun nama mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutamanasiku. Jadi kerusakan dunia nak ono wong alim tapi luwih rusak meneh nak ono ahli ibadah. Tapi saiki zaman akhir, wis bodho ra ibadah malah. Saiki zaman akhir ya. Mun kula terus nang. Dadi kula suwun pokoknya, nak niki nggih tesih ngaji tentang ini ben sampean eling awale Allah gawe langit bumi dimulai dina Ahad. Iki gue iling-ilingan nak kita iku eling nak kowe imanem ben kuat iku eling bahwa kita ini pernah ndak ada. Iku Allah wae iso gawe Nabi Adam sangka lemah. Apa meneh sumben wis dadi lemah, materinya ada, tentu lebih mudah. Sumastawa mongko nuli munggah sapa wa taala ala arsi ing atase aras. Wa te aras fil lughati ing dalam lughat sarirul mulki iku singgasanane raja. Istilah an kelawan munggah yaliku kang layak apa munggah di iklan Allah. Jika ra sampai yang sono kursi ini Allah duduk enggak. Tetap Allah iku napa laisa kamislihi. Ini tak tambahi lagi tradisinya ulama dalam bab ini. Saya punya kitab Buqaidil Aqaid karangan Imam Ghazali. Kalau ngarang begini. Wa huwa ta'ala fawqa arsy wal arsyu mahmulun bi lutfiyati wal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi kalau ngarang itu dibalik. Allah adalah pencipta aras. Dan aras itu bisa begitu punya eksistensi juga karena kudrahnya Allah. Aras dari enggak ada menjadi ada karena kudrahnya Allah. Aras punya eksistensi di sistem tata surya juga karena kersane Allah. Fal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi bukan aras yang hamilun ning Allah, tapi aras yang mahmul yang dibawa Allah. Paham sih maksud? Kalau kesannya Allah yang istawa al-arsy kan nanti takutnya ada orang membayangkan Allah untuk duduk butuh tempat yang bernama kursi dan harusnya dibalik. Al-arsyu makhlukun khalaqahu wal kursyu makhlukun khalaqahu. Aras juga makhluk yang diciptakan Allah. Berarti eksistensi aras bergantung kudrahe Allah. Jadi begitu terus ulama dulu kalau ngarang. Sehingga nggak perlu janggal. Kalaupun ada aras, memangnya masalah. Wong tetap menunjukkan kudrohnya Allah. Allah yang apa? Aras yang butuh kudrohnya Allah, bukan Allah yang butuh aras. Makanya disebut Allah Al-Qayyum, zat yang bisa berdiri sendiri. Makanya di sini disebut istiwaan kelan munggah yali kang patut apa istiwa di kelan Allah. Malakum rawana tetap kedua sira kabeh ya kufar Makkah ta kafir Mekah. Zaman itu yang dihitopi min duni sange salian Allah beri min waliyan sopo min waliyan saking kekasih atau penolong. Ismuma biziyadatin utawi dawuh min nadirin iku ismuma dadi isime ma sing dawuh malakum. Biziyadatin min kelawan nambah nomin aina sirin tegese ora ana penolong. Wala syafi'an lan ora wong sing iso nyafaati. Yatfa'u kang iso nolak apa syafi adzab ing siksane Allah siksa angkum sange sira kabeh. Afala tadzakarun ana ta ora eling sira kabeh. Afala tadzakarun ana ta ora eling sira kabeh. Hadza ing iki. Fatuk minuna mongko iman sira kabeh. Bidabiru ngatur sapa wa taala al-amra ing urusan nasama isanging dhuwur ilal ardi maring bumi. Ya nak cara kamanane ya minas sama sanging langit ilal ardi maring bumi. Sing mesti nu nak ulama riyen maknane ya misale minas sama sanging alam dhuwur ilal ardi maring alam napa? Ngisor. Muddatad dunya ing periode anane dunya. Ya ngatur ngono iku zaman ning donya, sampeyan nek ora ana donya kan ya ora ana bumi, ora ana langit. Tapi kan Allah tetap mudabbir. Nyata lho sanane mikir tak warai. Saiki langit itu makhluk napa mboten? Makhluk. Bumi berarti iso rusak. Allah ora iso rusak. Berarti nak donya wis rusak, Allah tetap mudabbir. Cuma sing diatur ra ono mergo langit bumi rusak. Tapi Allah kan gak iso rusak. Mulane dawuh Imam Suyuti, Allah ngatur langit bumi ya zaman bumi jek ono muddatat dunia. Tapi nak dunia wis ra ono, Allah tetap al-mudabbir. Sumaya ruju mongko nuli munggah sapa wa taala. Manane yarji'u tegese dadi bali apa amru urusan wa tadbiru lan penataan ngatur dunia tetap balik ilahi maring Allah.
Fi yaumin ing dalam siji dina kana kang ana apa mikdaruhu kira-kirane yaum iku alfasanatin. Iku misale 1000 tahun mimma sangi hitungan tauduna kang ngitung sira kabeh fid dunya ing dalam dunya. Jadi Allah ngatur dunia itu dalam waktu sehari, yang sehari itu sama dengan 1000 tahun. Ora usah bayangno, enggak ruwet. Sebenarnya buktekno. Ora usah bayangno. Wa fi suratin surat dengan istilah khamsina alfan apa sana wa fi surati sa'ala ing dalam surat sa'ala sa'ala sa'ilum bi adzabi waqi lil kafirin laysa lahu dafi min awahidil ma'aris ta'rujul malaikatu wa ruhu ilai fi yaumin kana miqdaru khamsina apa alfasana wa fi surati sa'ala ing dalam surat sa'ala uta dawuh khamsina alfasana. Ini bukan berarti antara ayat Quran bertentangan, yang satu cerita 1000 tahun, yang di sini 50.000 tahun. Bahwa yaumul kiamah dina kiamat mergo li syiddati ahwali. Artinya gini ya, ini kan alfasanatin kan ada kata mimma ta'udun menurut perhitungan kalian atau perhatian kamu. Berarti ada orang yang perasaannya itu 1000 tahun, ada orang yang perasaannya itu 50.000 tahun. Karena ukurannya subjektif mimma apa? Ta'udun. Artinya gini, ada orang mukmin yang merasa cepat sekali, ada orang kafir yang merasa lama sekali. Karena ini subjektif. Wa yaumul kiamat dina kiamat mergo li syiddati ahwali krana bangete praharane yaumil apa kiamat binisbati kelan kanisban ilal kafiri maring wong kafir. Wa amal mukminu ana pun wong mukmin fayakunu mongko ana apa kiamat akhaffa fayakunu mongko ana apa yaumul kiamat iku akhaffa luwih ringan alaihi ing atase wong mukmin min sholati maktubatin dibanding salat fardu yusolliya kang salat sapa wong mukmin ha ing fardu fid dunya ha ing sholatan maktubah fid dunya ing dalem. Jadi ngadepi kiamat sing dahsyat itu perasaane wong mukmin koyo ngenteni salat. Mulane kula warai iki. Kula niku dijazahi para ulama niki silsilah nganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe tak warai nak urip sing bener ngeten. Misale saniki kan barisak. Napa? Kan misale rata-rata tiyang niku kan urip kepengin mapan, kepengin di omah, kepengin di anak akeh, terus kepengin ya kepengin di bojo akeh macam-macam. Tapi kan rawani diomongno sing intinya itu ngenteni mapan, direwangi ini ngenteni mapan, direwangi macul, nyupir, direwangi dagang kepengen mapan. Jadi gue ngenteni pangeran itu rawon, pangeran itu rawon neng hatimu, lagi elek, enak kepengen soleh tenan ini warai. Tapi takut ibu pangeran, hak gue apa neng dunia? Dia pak doisak, lewat apa sih ngentasi subuh? Mau bar subuh takut ibu pangeran, ngenteni apa neng dunia? Ngentasi subuh. Cek aku ngopi, cek jagungan, tapi posisi ngenteni apa? Mengenai jauh kanjeng Nabi, wong mukmin itu bena hasanatan. Wong mukmin itu mengalami dua kebaikan. Hasanatan qad qadha, satu kebaikan sudah dilakukan, wa hasanatan yang tadhiruha, satu kebaikan masih ditunggu. Sehingga kita rapatnya bagus terus. Jadi kalau saya kisah, baru apa? Mau ngisah. Lah terus apa? Nggih ngantosi subuh. Ya berhubung suwi kalau tantosi mek turu. Penting kan ngenteni. Nah terus bar subuh takoki pangeran, bar subuh ampun. Lha apa? Ngentos itu. Berhubung suwi tak tinggal mangan santai. Jadi orientasi kita ini kebaikan-kebaikan. Ini disebut famangkanat hijratuhu ila Allah wa rasulih ya fa hijratuhu ila Allah. Orang yang orientasinya ke Allah dan Rasul ya pikirannya Allah dan sehingga kalau kita misalnya mau mati, Gusti kok mati sakniki kula dereng dhuwur, ya dhuwur sih. Engko misale cek urip, ya mungkin batu asar boten apa. Engko bar ojo kok ngene, ampun mati lho Gusti urung di dhuwit. Berarti orientasinya dunia. Ya wis engko pamangkana di jero